Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatanxa Jesucriston sutiparuwa wali kusi chuymampi arumt'anipxsma taqpacha Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jumanakatakiw aka programax wakist'ata. Jumanakan jilatama hermano Lino, taqi chuymampi, taqi kusisiñampiwa, mä kutimpisa, mä kutimpisa arumt'anipxsma aka sábado willkta qhantatina. Yaqha phaxsinqtanpï, septiembre, septiembre phaxsinqtanwa. Ya, ukhamaw, tiempox pasi, uranakax avanci, tiempox avanci, yasta phaxsixa, maraxa, yasta ratukiw cambiakiptaraki. Ukhamasti munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanxa Diosaruw muntan yuspagart'aña. Janira Diosna arunakap liyt'askasina, alaxpach awkiru jak'acht'asiwayañäni. Nanakan awkisa yuspagarapxsmawa aka alwatana, todavía mä sábado willkta qhatantimpi sumax permitipxista aka radion jikxatasiña. Ukhamatha qullan arunakama parlt'añataki taqi aymar laxra parlasiri jilanakaru, kullakanakaru. Khitinakatix siempre suyapxi aka programa. Señor, jumay jupanakarus aka alwatanx p'arxtaya, ukhamarak bendisim arunakamampi. Khitinakatixa aka radions trabajki jupanakaxa, ukhamarakiw irnaqt'apxi, aka maquinanak apnaqt'añataki, jumax bendist'amay taqi jupanakaru, Señor. Gracias aka alwatana, jumax Dios yanapt'itay nayaru, jumakiya amt'asirakit nayatxa, nayax necesitwa jumana yanapt'ama, ajayum tuqi, lakaxs usam, amuyuxs usam, enteramente, Señor, ukhamata taqi aymar laxra parlt'asiri wawanakamaru parlt'añataki juman qullan arunakama, kawkir arunaktix jumax aka tiemponx también arsuniwaykta khithanitam tuqi. Ukat, Señor, jumar yuspagarsma, ukhamasti Padre Santo, gracias, yuspagaratam mayampis, mayampis, Señor Jesucristo, nanakaru jakañ churaskatamatha todavía. Jay ukham sasa mayt'asma aka alwatana, aka radion jikxataskasina. Jesucristo santo sutimaru ukhamapan, Señor. Amén. Amén. Bien, ukhamaxa kusisiwaytanwa, jumanakampi jikxatasisa aka alwatanx, nayasti aka radiona, jumanakasti utanakamana. Bueno, kawkhakamxay aka radiox purchi, yo creo que taqi lugararuw puri. Bolivia markpacharu, Boliviat anqaxa markanakaru, más que todo khitinakatix aymar laxra parlt'asipxtaxa jumanakatakiw. Ukhamaxa uskt'amay paciencia, aka alwatanxa, nayaxa may kutimpis arumt'anipxsmawa, khitinakatix ist'apxta, sapa sábado alwanaka, ukhamaraki sapa domingo alwanaka, porque domingo alwanakaxa repitt'asiskarakiwa aka pachpa predict'ata arunaka. Ukhamaxa Dios bendispan. Qawaji, jay ukaw jankiri jilanakar kullakanakaru arumt'tanxa. Ya, hermano Francisco, Diosax jumarux bendispan. Bueno, jumax munayata jutañ qharüru domingo, pero janiw autox sartkaniti seguramente, así que pasinst'akim jutiri domingo purt'anitax, walikiskaniw, ukhamaxa. Dios bendispan taqi uka jilanakaru, kullakanakaru. Ukhamarakiwa, Anda markans ist'arakchistu, uka jilanakarus arumt'awaraktanwa aka radiotpacha. Y siempre arumt'atanwa, mayormente Perú lugarans ist'apxarakistuwa, diferente lugaranakana. Ukhamax Diosaxa taqpacha hermanos de Perú, jumanakaruxa bendicirakpanay. Ukhamarakiwa Brasil lugaransa ist'arakistu. Hermano Juan, jumax Brasil lugaranktawa, siempre jumax ist'atawa aka radio, jumax arumt'atatawa jilata Juan, ukhamaraki wawanakama. Diosax jumaru bendispan. Gloria al Señor. Ukhamaraki familia Javier, familia Cejas, taqi jupanakawa Brasil lugaranx ist'apxaraki juk'ampi hermanonaka, ¿no? Dios bendispan. Ukhamasti, como urax ratukiw jalaraki, y muntanwa yusan arunakapa parlt'asiwayaña. Bueno, jichha domingotxa, no sé, qawqha programanächiniya, inas paya o kimsa, yo no sé, Diosaw yati. Pasirinakax parlt'apxtan, parlt'anipxsmawa, quizás waljpach programanakan parlt'anipxsmaxa, ukasti veré la sangre y pasaré de vosotros. Nayax vil uñjäxa, ukatsti nax respetaw uka awuta. Ukax Diosan wilapat, Jesucriston wilapat parlt'astanxa. Pero jichhaxa, aka alwatatxa yaqha tema, yaqha temat parlt'asiwayañäni, yaqha alwatanx parlt'asiwayañäniw, a ver, mä alaxpach tuwinaqiri jamach'ita, ukax satawa, walja jamach'inakaw utjix, ¿no? Bueno, parlsnaw palomata, parlsnawa águila ukata, juk'amp jamach'inakat, pero jichhax aka alwatanx solamente parlt'anipxamawa paloma uka tuqita, ¿no? Entonces, uka jamach'it parlt'añatakixa, muntwa liyt'aña yusan arunakapa. Nayraqatxa Job, Job librona, capítulos 12, ukxaruxa Salmo 55. Uka pä tuqitwa muntha liyt'aña, ukampi muntan fundamentt'aña aka mensaje. Jilata William Branham, Diosan sirviripax parlt'anirakiwa aka pachpa tema. Waliw nayarux bendecit personalmente, y khitinakatix aka mensajenkapxisa, jupanakax también uñt'apxarakiwa, yatipxarakiwa aka mensaje, ¿no? Aka tema. En las alas de una paloma blanca. Mä janq'u khunjama k'ajkiri, ¿no? Jamach'ita. Paloma sutini, jay ukat ukhamax parlt'asiwayañäni. Kunats ukax Bibliankpach. Ya. Bueno, pues, akham siw qillqatax. Ojalá ukat jumax amuyt'arakisma, ¿no? A ver, nayraqatxa Job, capítulos 12, versículos 7, versículos 8, ukaw jitanak liyt'asiwayañäni, akham sasaw castellanonxa saraki yusan arunakapax. Job, capítulo 12, versos 7 y 8. Y en efecto, pregunta ahora a las bestias, que ellas te enseñarán, y a las aves de los cielos, y ellas te lo mostrarán. O habla a la tierra, que ella te enseñará. Los peces de la mar te lo declararán también. Dios bendispan, ukamjkamawa liyt'asiwayañäni. Ukxarux muntan liyt'asiña Salmo 55. Salmo 55, verso 1, ukhatpach qallt'awayañäni. Ukawjanwa Diosan arunakapaxa qillqt'atarak akham siwa. Escucha, oh Dios, mi oración, y no te escondas de mi súplica. Estáme atento y respóndeme. Clamo en mi oración y levanto el grito a causa de la voz del enemigo, por la opresión del impío, porque echaron sobre mí iniquidad, y con furor me han amenazado. Mi corazón está doloroso dentro de mí, y terrores de muerte sobre mí han caído. Temor y temblor vinieron sobre mí, y terror me ha cubierto. Y dije: ¿Quién me diese alas como de paloma? Volaría yo y descansaría. Ciertamente huiría lejos, moraría en el desierto. Dios bendispan aka suma qullana musq'a arunakaparu. Ukhamaxa, uskt'apxamay atención yusan arunakaparu. Sartasxtat jila, kullaka, yast alwaxipï sartasxamaya, ukat jumax ist'am manq't'asim aka suma t'ant'a. Aka radio Tercer Éxodo, Uka tuqiwa parlt'asinipksmaxa. Señal de maná escondido. Kunapachas. Akax mä jach'a uñanchäwiwa. Maná ukaxa Antiguo Testamenton angelanakan manq'apänwa. Y ukasti Diosax sarakïn Moisesaruxa, uka maná uk apthapt'am ukatsti jumaxa tabernáculo manqharu uskum. Jis, ukanaw imantatäna. Solamente ukax sacerdotenakaw mantäna, ukat jupanakawa manq't'asipxäna, jupanakawa realmente ukatx disfrutapxäna. Pero maná markax katuqasïnxa ukax sapa urutakïn, pero qhipürkam imiristi ukax laq'uniw thuksantataw thukxarakïn. Pero kawkïri maná, kawkïr t'ant'atix tabernáculo manqhankän ukaxa, imantatanpi taqinita, ukaxa ni khitis uñjkänti, solamente Dios y sacerdote, sumo sacerdote. Bueno, ukax representaskänwa pachpa Diosaru, pachpa Diosan aruparu. Entonces aka tiemponx uka maná imantataki jay ukapï Diosaxa markapataki jichhürux qhanar apsunix ukat markapax, Criston markapa wawanakapaxa, noviapax manq'asisktanx aka imantata suma t'ant'a. Kawsataxa maná escondido. Ya, Diosax bendispan. Ukhamax aka alwatanxa munat jilanaka, kullakanaka, kunjamatix Job libronx liyt'atanxa. Ukan sarakisa, uñtamay camponkiri uywanaka, khitinakatix pusikayut sarnaqapki. Ukhamarak alaxpacha lugaranakan tuyuri jamach'inakata sarakisa. Ukat uka textox liyt'aniwaytnanxa. Aka mensaje fundamentañataki. Alaxpach tuyurinaka, jamach'inaka. Bueno, walja jamach'inaka utji, sutini, sutini, ¿no? Pero ichax aka alwatanx muntan parlt'asiña, janq'u palomitata. Janq'u palomitana munkaña chiqapa. Salmos libron kamsis, aka Salmos 55 ukan liyt'awaytanxa, ¿no? Seguramente David jupax mä Diosan sirviripänwa, Israel marka apnaqiri reyirakïnwa, Diosaw Davidarux ajlliwayatana. Davidaxa mask'a q'axulla, maxt'alla satach aymaranxa, ukhamisk'a waynuchukïnwa. Pero jupanx utjapunïnwa chuymapanxa Diosar asxart'aña, Diosar confiyt'asiña. Jupax uywa awatirikïtanaw, ¿no? Ovejitanak awatisïnx, papitupan ovejap, taykapan, awkipan ovejanakapa. Mä urux leonaw manq'antañ munatayn ovejaparu. Ukat jalxatasini hasta leonarux atipt'i, ukat plakaps payaru wikxix Diosan sutipxaru. Jisa, Davidaxa wali, wali ch'ikhi, wali Diosar confiyt'ata. Davidax yatïnwa khitis Diosax, qawqha ch'amanis Diosax. Ya. Bueno, Davidat parlañax waljaw utjaspax. Diosax munanix inas akat qhipanaka parlaraksna, aka radiotpach. Bueno, Diosaw yati. Y todavía Davidaxa atipjan mä ch'aqir, ukax satanwa Goliat. Mask'a qalampiki q'urawt'asin yasta juparux uraqir leonuqix. Ukatsti kunkap khariq. ¿Ve? Es que Diosax Davidampïskän. Diosampixa ni khitis burlaskaspat. Gloria al Señor. Ahora ichax uka Davidapï aka Salmonx jupxarux puritapax wali jach'a llakt'asiñanaka. Jupxarux puritapaxa de repente enemigox arknaqchi, ya, supay ukham wakichi, siempre Diosan wawanakaparux supayax arkanaqapuniw. Ukat Pedro libron qillqatax, supayax manq'at awtjat leonar uñtatawa, Diosan wawanakaparux muyupayi, arkanaqi, katjañataki, ukatsti yast manq'antañatakkam. Pero alaxpach Diosa wawanakaparuxa cuide. Ukaw protege. Seguramente Davidarux ukhamarakiwa, porque Davidax Diosan wawapänwa, mä reyixanwa khä tiemponxa Israel markar apnaqiri. Entonces enemigoxa ni faltkänti. Uka tiempon nuwasiñax janchinänwa, ya, cuerpo a cuerpo filisteonakampi, amoreonakampi, gergeseonakampi, amonitas jupanakampi, uka markanakampi, uka markanakax enemigon apnaqatänwa. Siemprepuniw Israel markarux chhaqayañ munan, aun Davidarus. Jay ukatxa Davidax akanxa sixa: Oh, tatay, siw, ist'itay mayt'asitaxa. A veces ukhamarakix jiwasxaruxpunirïkchix yant'anakax, ¿nicha? A veces yasta usuw katuntistux. A veces yasta utarux purintaniw wawaw usuntxa, esposaw usuntxa, a veces esposow usuntxa. Ya. A veces lunthataw mantanxaraki. A veces trabajot alispayxistu. A veces negociosanis sum sarxiti. De repente qullqis pist'xarakchi. Ve, ukham jach'a pruebanakaw utji. Vecinos a veces uñisxarakista. Aka evangéliconakax, aka hermanonakax ukham, ¿no? Uñisxarakista. Kunas juchakirakiw creyentenakatakix. Jaqix sakistu: Ve, ukhamächixa hermanox. Ve, ukhamächixa. Ukatpï jan nax sarañ munktix iglesiarux, jay ukham, ¿no? Hermanoki juchan kawkhans. ¿Ve? Pero alaxpach Diosawa más que todo yati. Davidarux ukhamarakiw tiemponakanx yasta uksata, aksat enemigox muyuntäna. Ukat jupax akanx saski: Oh, tatay, ist'itay mayt'asitax. Jani jumax imantasimti mayistaxatxa. Ist'akitaya. Nayax oración tuqi jumar art'asinsma siwa. Kunat sisa, akanx siwa a causa de la voz del enemigo. Enemigoxay wal jutanti six, tatay. Mä manq'at awtjat leonar uñtataw jutanti. Ve. Nayarusti kunaymananäk sutichjapxit, jan walinakaw nayxarux purintani. Wali jach'a llakisiñanaka, t'aqhisiñanaka. Yasta chuymsa wali ust'kayanakaw enemigox nayxarux muntunt'i, ¿sí o no? Akanx terrores de muerte, yasta ni jiwañarus puriñjam, ukham wali asxarkayanak. Wali asxarkay khatatkayanakaw nayxarux purini. Ve. Jay ukat nayax sista siwa akanxa, versículo 6-anxa. Khitikisa pä janq'u wanukaxa pä chhiqa janq'u paloman, pä chhiqap churitaspa. Ukampiw nayaxa jaltxirikta, volawayxirikta. Uka palomax kunjams volix, ukham volawayxirista uka pä chhiqamp. Uka enemig taypit, khitinakatix sutichkitu, khitinakatix nayxarux kunaymananäk, kunayman sutinakamp apxatitu, arkanaqitu, uka taypit iskapxirikta, jayaru. Volawayxirikta uka pä janq'u paloman chhiqapampi. Ukat nax uka lugaran wasaran, yasta mejor samart'xirikta. Uksixaya. Uksiw akanxa. Y dije: ¿Quién me diese alas como de paloma? Volaría yo, descansaría, ciertamente huiría lejos y moraría en el desierto. Oh, kunjanusparkayas arunakax. Davidax ukham Diosat mayt'asi. Tatay, ukham asxart'añanakaw, khatatt'añanakaw nayxarux purin, enemigox total, yasta. Ni atipjirjama, Señor, nayar manq'antirjama, Dios Tata. Ist'akitay mayt'asitax, Señor. Ukatwa nayax sistxa Diosarux khitikis janq'u paloman pä chhiqhap churxitaspa. Uka chhiqhampiw nayax tuytawayxirista, jalawayxirista. Wasarar, ukan nax samarxirikta. A veces ukham sañjamaw aka uraqinxa, Diosan thakipana. Janich jumataki ukhamäki, munat jila, munat kullaka. Jisa. Jay ukatwa aka arunakat fundamentoni muntan arst'awayaña, kunatix Diosan profetapas, mensajeropas aka tiemponx arsunkaraki aka qullan arunaka. Castellanox sataw temapaxa, "En las alas de una paloma blanca". Gloria a Dios. ¿Sí? Mä janq'u palomana pä chhiqapxan. Jaltxañax utji, samarañax utji. Uka jamach'it parlt'asiñän, porque Jobon leyt'araktansa. Jamach'inakaru uñtapxam, jiskt'apxam, jupanaka yatichapxatamxa. Gloria a Dios. Ukhamaxa, wal wal jumaxa atención uskt'awaya, munata creyente masi, munata jila, munata kullaka, munata wayna, munata tawaqu. Porque aka arunakaxa creyentenakatakiw, Diosar iyawsirinakatakiw, jupanakatakiw wali bendición, wali, wali jach'a qurit sipan valorani. Mayninakatakix ñasaniw kun significaniti. Pero creyentenakawa k'uchistan, kusistan. A veces kusisiñat sachaqt'asiraktan. Porque Diosan arunakapaxa sinti musq'apuniw. Diosan arunakapjamax janipuniw khitins utjkiti. Solamente Señor Jesucristonkiw arunakapax wali valorani. Chiqa arunaka. Wali ch'amani, ch'amanchkiri, jaqin almaparu, creyenten almaparu. Wali ch'amanchkiri. Mä suma manq'at sipans wali vitaminani almataki. Porque Diosan arupax almaru ch'amanchix. Gloria al Señor. Jumax aka Davidjam ukham yant'atakïtach, llakinkaktach, jachañanktach, usutätach, jaqikich uñista, vecinokich uñista, trabajonkich alispayatäta, janikich suficiente medionakas utjki, negociomas janikich sum sarki. Janiw jumax llakisimti. Davidax sänpi ukham yasta enemigon q'al uksat aksat muyuntatax. Oh, Tatay, ist'akitay mayt'asitax. Khitikis uka janq'u palomitana pä chhiqap churitaspa, ukampiw nayax volawayxirikta wasarar, ukan samart'xirikta. Awisax ukham sañjamaw. Porque aka uraq chiq paskasaxa, wali ch'aphipat sartanxa. Jani llakix faltkiti, yant'asani faltkarakiti. Porque aka uraqix aka mundox q'ala juchamp machjata, q'ala contaminata, ukhamipansti janiw sumäkiti. Ayquñakiw utji, jachañakiw utji. Pero mä uruw, mä uruwa aka mundo jaytawayxañäni. Aka jachañ uraqi, llakisiñ uraqi. Aka uraqin uñisit sarnaqstan. Ya. Janq'u paloman chhiqapxanwa tuytawayxañänixa. Diosax uk prometistu. Ukatwa aka alwatanxa jumanakaru munta parlt'aniña mä juk'a tiempo, porque urax ratukiraki pasaraki, pero janiw akakïkanit, qalltasktan ichhawa aka sábado willkta qhantatina aka temata, "En las alas de una paloma blanca". Janq'u palomitana pä chhiqapxan. Jay ukat. Qalltasktan, janiw jumax armasïtati jutir programanakana, suyaña, ist'aña, oraciones mayirakïtapï nayataki. Nayax janiw naxa wali preparata mä teólogo jaqïkti. Naxa mä camponkiri personarkirakïtwa, ukat aka Chuquiagoru La Paz ukar Diosax puriyänirakistu, y Diosaw yatichistu. Y qawqtix Diosax yatichkistu, jay ukaraki muntha jumanakamp parlt'asiwayaña. Aymar laxrata. Porque nax uka laxran yuriwaytxa. Ukat janiw munkarakti taqi aymar jilanakaru armasiña, ni kullakanakatsa armasiña. Niraki p'inqasktanti aymar parlt'asiñs, porque ukaw laxrasax. Gloria al Señor. Ukhamaxa, munata aymar parlt'asiri jila kullaka, ukhamax katuqt'amay aka arunaka. Janq'u palomana pä chhiqanakapxana. Nusparkañänicha. ¿Ve? Entonces, uka palomitaw yatichistanix. Uka jamach'iw yatichistanix. Uksiw jubunx, ukaw yatichapxätam siwa. Ukham imantatapï yusan arunakapax. Pero Diosax ukham maneranwa aka tiempon qhanañchani profetap tuqi, ukat yatichistu jiwasanakaruxa. Taqi puntun. Taqi puntun yatichistux. Jiwasan askisataki. Almasan askisataki. Diosax yuspagaratäpxanay. Amén. Gloria a Dios. Jisa. Mä tiempoxa, khä maranakana, Noé. Noé sata, ¿no? Uka maranakan. Uka tiemponakan. Uma juicio, uma juicio, Diosax taripkan uma juiciompi, uka tiempona. Jaqix aka tiemponjamarakipï Diosat armasxataynax. Q'ala juchampi jikhata. Taqi puntun. Ukathaw Diosaxa aka uraqxar uñjatanisinxa, Diosax satayna, o aka uraqix q'ala sarawachatawa, q'ala juchampi aynacht'atawa, ch'axwañakiw, uxuñakiw utjaski aka uraqinxa. Janikiw jaqix suma qhit. Jay ukathaw Diosax satayna, nayax jichhaxa mä jach'a taripäwimpiw tukjäxa. Umampiw nayaxa asut'jäxa. 40 uru, 40 arumaw awasirux jallux purintani. Jalsunakas ukhamaraki phallararakini. Ukhamaw Diosaxa asut'itayna. Taqi uraqpach markanakaru chhaqayatayna. Taqi jaqinakaw umampi axchkataskam jiwarxarakitayna. Qamirisa, pobresa, teologonakasa, sacerdotenakasa, Diosat burlasirinakasa, taqipuniw. Solamente kimsaqallq personakiw qhispiyasïn. Porque Diosax sataynawa Noerux, ¿no? 40 arum, 40 arumampiw awasirux purini. Umaxa walipuni uraqpach yast jach'a lamar qutjamaw tukxani. Mä arca uta wakt'ayasim ukar yast animalanakas qachun urqun uchantawayxam, jumas mantxarakim familiamampi. Oh, wali llakiskayäpachän uka tiemponakanxa. Janiw jaqix kun churaskanti, pero de repentekiw yasta alaxpachanakax ch'amakthapina, awasirux qalltäna. Ukhakamax Noex tukt'ayxataynaw. Yasta Noexa uchantxän paris paris taqi kasta animalanaka y jamach'inaka, jamach'inaka. Y uka manqhanqarakinwa uka suma janq'u palomitas. Paloma. ¿Sí? Uka jamach'itux yasta arca manqhanqhan. Y Bibliax siwa kunapachatixa janiw palomakit arca manqhankan, jan ukax los demás jamach'inakax uka manqhankarakin. Ya. Ahora, Bibliax siwa, Diosan arupan qillqatawa Génesis librona. A ver, t'aqhisiwañäni Génesis, Antiguo Testamento. Gloria a Dios. Capítulo 8. Capítulo 8. Y verso 5, 6 y 7, ukawjanak liyt'añäni. Akham siwa. Y las aguas fueron decreciendo hasta el mes décimo. En el décimo, al primero del mes, se descubrieron las cimas de los montes. Y sucedió que al cabo de 40 días abrió Noé la ventana del arca que había hecho, y envió al cuervo, el cual salió y estuvo yendo y tornando hasta que las aguas se secaron de sobre la tierra. Gloria a Dios. Bueno, akanxa yaqha jamach'it parli, ¿no? Cuervo, uka ch'iyar jamach'ixa. Ya, ch'iyar jamach'i. Uka cuervo sat ch'iyar jamach'ix. Thuksantat aychanaks wali sum manq'asirakix. Jaqi jiwatanak ukkhax walipachanwa. Mula jiwatanakas, waka jiwatanakas, asnu jiwatanakas, porque umamp axchkataskamax taqi jiwaraxpachanx. Ukax walipunipachan, ukkhanakhan. Jichhaxa, 40 urunaka pasxatatsti juk'at juk'at jawiyasta. Umax wajakqatayna, wajakqatayna, nayraqatxa jach'a qullunakaw uñstqatayna. Yasta ukat juk'at, juk'at, juk'at yasta wañaqawayxäna. Y Noé familiapampi, ¿no? Familiapampi arca manqhankäna. Jichhaxa Noexa yattan jiwasaxa, según Biblia, Diosan aruparjamaxa, mä ventananïnwa arcax, mä punkun y mä ventanani. Noexa jichhaxa uka ventanwa, después de 40 días, 40 uruta jist'arawayatayna, ukham siw liyt'atanxa. Y ventana jist'arkän ukapachasti, wali suma qhanantpachän qhanax yasta arca manqharu. Ukat jichha kuns luran Noex, akan Diosan arupax siwa, mä jamach'i katthapïna, uka arca manqhankchïnxay, uka cuervo, ch'iyar jamach'i, uka jamach'iwa, niyas palomar uñtatarakïn ukax. Entonces, uka jamach'iru katthapi Noexa, ukat ventanatwa antut'i. Yasta jamach'i, cuervo jamach'ix yasta. Volawayxin. Kunarus Noex, kunatakis uka jamach'i antutt'äna. Es que Noex munan yatiña umax wañaqxpachati. Jan ukax todavía umax utjaskakpachachi, juqhukïskpachachi uraqix. Uk yatiñ munanxa. Aka cuervo jamach'itix kutt'anxasapänxana. Bueno, Noex entiendesapänwa que niwa umax total wañaqatäkiti. Pero aka cuervo jamach'ix wali desobediente, kunjams sistan mä arun, mal mandado, jaykum, ¿no? Jumanti. Janiwa obedientëkänti. Arcat antutpayataxa, perdón, arcat antutpayataxa, yasta cuervo jamach'ix k'uchikiw yasta jupax chiqapampi yasta Tuyuwayxanx, tuyuwayxan, yast. Ukan seguramente kawall jiwatanaka, asnu jiwatanaka, jaqi jiwatanaka, uñjpachan cuerponaka, yast, ukxaru sarxatasin, yast, ukan chhurupampi, yast, chhapantan, manq'antan. Porque uka jamach'ix, uka kasta jaqi jiwatanaka, thuksantat aychanak manq'asiripuniw. Claro, trigo manq'asirakiwa. ¿Ve? Manq'asirakiw trigo. Pero sin embargo, ukham thuksantat aychanak manq'asirakiw uka ch'iyar jamach'ix, cuervo sutinik ukax. Ni amtxans arkarus kutt'aña. Ni kawkhatix mistkan uks amtxanti, jupax yast ukan mä banquetew luraskan. De repente yasta arumaxan ni ukas arumas kutt'añ munkanti. Noex seguramente suypachan, kutinxanich, kutinxanichani, kutt'xanti. Mal mandado, nicha. Desobediente, nicha. Jisa. Jay ukat jichhax Noexa seguramente llakispachan, aka jamach'isti. Wali mal mandado aka jamach'ixa. Wali desobediente. Ni kutt'anxisa. Jichhast kamacht'asa, saspachan Noexa. Ya. Jichhax aka cuervo jamach'ixa representarakipï, porque aka cuervo jamach'ix arca manqhankarakchïnxay. Khitis aka tiempon arcaxa? Jesucristo. Jesucristo arcaxa. Y waljaniwa Cristorux aceptaraki, ukhansa, akhansa. Kunayman denominacionanak utjchix ukat ukankapxaraki waljani. Ukat aka cuervo jamach'ir uñtatapi awisax purtasipxarakix yaqhipanakax. Ni pastorarus obedeskiti, ni Diosarus peor obedeskiti. Ya. Jupanakax kuns manq'antapxakiwa. Janiw suficientekiti Diosan arupax jupanakataki, hasta jupanakaxa todavía machantañachis, yast uks machantapx. Thuqhuntañatis uks thuqhuntapxaraki. Ukat yast domingoxa Biblia phiskurt'asinx sarapxaraki iglesiar. Iglesianx yast manq't'asipkarakiw Diosan arupx. Pero cuervojam desobediente, uka jamach'jam desobediente. ¿Ve? Hipócrita creyentenaka. ¿Ve? Aka jamach'ix arca manqhankchïnxay, arcax Cristochixay, jichhürux taqiw Cristor nax creyente, nax Dios yatirakchi, ¿no? Pero desobediente, mal mandado, jay ukham. ¿Ve? Aka cuervo jamach'jam. Kunjamakïtas jumax jila kullaka. Janit jumax cuervo jamach'ir uñtatäkta, desobediente, mal mandado. A veces sax Diosan arup manq't'asisktaw, ist'asktaw. Ukat yast jumax saraskaraktaw yaqha mundo kunatixa thuksantata manq'anaka ukanak manq'añatak cuervo jamach'jama. Oh, hermano, amuyt'asim, aka alwatan amuyt'asim. Porque ukatakipä listo aka Diosan arupan qillqat, janiw akax aliqakïkit, janiw simplemente mä cuento ukhamakïkiti. Signifikiw siempre. Diosan arupax imantataw, pero uka imantat arunakapi aka tiempon qhansunxixa. Ukaw kusiskayaxa, munat jila, munat kullaka. Entonces, jichhaxa Noexa, jan kutt'anxipanxa, bueno, katurakïnpi yaqha jamach'i, ukaxay versículos 8 ukankaskiwa, Génesis 8, verso 8 ukanx siwa: Envió también de sí a la paloma para ver si las aguas se habían retirado de sobre la faz de la tierra. Y no halló la paloma dónde sentar la planta de su pie, y volvióse a él, al arca. porque las aguas estaban aún sobre la faz de toda la tierra. Entonces él extendió su mano y, cogiéndola, hízola entrar consigo en el arca. Gloria a Dios. Kunja nusparkayas. Kunja k'uchiskayarakisma isatxa. Janq'u paloman chhiqapxäna, ukat parlt'asiktan, ¿no? En las alas de una paloma blanca. Uka mensajesax, temapax. Mire, jichhaxa, uka cuervo jamach'i, uka desobediente, uka mal mandado jamach'i, antutt'atax janiw kutt'anxänti jupax. Ukatapï Noexa jichhaxa, uka janq'u palomita, ukax arkamanxankarakchïnxay. Ukatapï jichhax Noexa, bueno, uka maynix desobediente, ni kutt'anqhis. Bueno, kamacharaki paciencia. Ukat jichhax yaqha jamach'i katjix, uka jamach'ipi paloma. Wali janq'itupachän seguramente. Ukat jichhaxa Noex uka palomaru antutnukurak ventanat, antutnukiw. Porque Noex munänwa yatiña, umax total wañaqatäxpachati. Jan ukax todavía janikichi. Uk yatiñ munänxa. Entonces jichhax palomitaxa yasta arkatx tuytawayiw chhiqampi, yasta k'uchiki tuytawayi. Ukampis akan Diosna arupax siwa, uka palomitaxa janiw ni kawkharu sayt'asiñs purirkänti, porque palomitax q'umawa, wali q'umitawa. Ya, palomitax q'umitawa. Umat jarst'asiri, uñjirïtach palomitarux. Oh, nayax uñjirït. Sum jarst'asix, ducht'asiway, ukham umitar mant'i ukham. Kaytupas ukhis, ukha suma q'umitaki. Jisk'a chhurupas ukhamaraki. ¿Ve? Wali q'umitaw. Janiw pataki, jan ukax todavía. Janiw palomax wilisanïkiti siw Diosan profetapax aka tiempon. Wilis. Yel, ¿no? Ukax janiw utjkit palomanx. Palomax mä especial aceiteniw siwa cuerpopana. Entonces, manqhatpacha uka aceitex mistsuni yasta patakama, ukat yasta llijkiriki phuyunakapax. Amén. Jichhax uka palomitax representipï chiqpacha Diosana wawanakaparu. Chiqpacha creyenteru. Khititixa antes de la fundación del mundo ajllitaki. Uka creyenteruwa representaraki maysatxa. Y mä obediente creyenteruw representaraki. Porque akanxa Noex ventanchiqa antut'i, y Bibliax siwa palomitaxa kutt'aniwayxänwa. Arkar kutt'anxiwa. Porque juqhuskän todavía. Janiwa todavía wañax sum wañaqatäkänti, entonces palomitax janiw munkänti q'añuchasiñ ukana, ni ukat juksantat aychanaks manq'aña, porque palomitaxa estomagopax lurt'atawa solamente trigo, suma q'uma manq'ita manq'asiñapataki, ukatak lurt'ataw estomagopax. Pero khaynir jamach'i, primer jamach'i cuervo ukansti, ukax trigs manq'araki, thuksantat aychanaks ya manq'asirakiw. Ukhamatak luratarakiw ukax. Pero palomax janiw, solamente manq'asiw trigo, suma q'uma manq'itanak. Tal vez juphitanak, arrocitonak, trigonak manq'asiway. Pero menos thuksantat aychanak janiw manq'kaspati. Ukax usuntayaspaw estomagoparu. Mä especial jamach'ituwa palomax. Además, obedienterakiw palomax. Ukat jupax antutt'atax yasta muytaniwaychi, yasta ukatxa muytanisin janiw juqhukamakïskani, yasta q'añukiw, janiw jupax munkänti kayups q'añucht'asiñ, ukat yasta jupax arkar kutt'anxi, y Noesti ventanar jalankipanxi, ukataw amparapar katuqasxi, ukat yasta ichuntt'asiwayxi arka manqhar. Gloria al Señor. Kunja kusiskayas. A ver, ukhamax ist'awarakiñäni mä q'uchu, mä q'uchu importantirakiwa. Ukhamaxa jilata técnico, uskt'awarakisma mä alabanza, mä yupaychäwi. Yasta uranakax ratukipasi, akampi yupayst'awayañäni, grabación tuqi, q'uchunakax importantirakiwa. Cuán glorioso es el cambio operado en mi ser, viniendo a mi vida el Señor. Hay en mi alma una paz que yo ansiaba tener, la paz que me trajo su amor. Él vino a mi corazón, Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón, ya no voy por la senda que el mal me trazó, yo solo encontré confusión. Mis errores pasados Jesús los borró cuando Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón. Ni una sombra de duda oscurece su amor. Amor que me trajo el perdón. La esperanza que aliento la debo al Señor cuando Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio cuando Él vino a mi corazón. Ni una sombra de duda oscurece su amor, amor que me trajo el perdón. La esperanza que aliento la debo al Señor, cuando Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón. Uka yupaychäwi q'uchux. Kunapachatix Diosax jutxi chuymaxaru, kusisitatu sixaya. Diosax chuymamar jutxiti. Diosax chuymamanqhiti, katuqxtat jumax Diosaru. Diosax chuymaman qunt'atäxiti. Diosax chuymamana reyjam utjt'atati. Kunapachatix ukhamäxi ukhaxa, jumanx utjapuniw jakaña, kusisiña, samaraña. Porque uk Diosax apanixa. Maski janchinx utjaspa llakisiñanaka, usuñanaka, etcétera, taqikuna, pero kunapachatix Cristox chuymanqhix. Creyentix k'uchikipunisktan. Kunas kawkisutchix yast, kusisitakipunisktan. Gloria a Dios. Ukhamax parlt'asisktanwa, castellanonxa, en las alas de una paloma blanca. Aymararunsti, phanq'u palomana pä chhiqapxana. Gloria a Dios. Bueno, ukhamaxa kunats Bibliankpacha uka jamach'itxa. Bueno, anchitax liyt'awaytan ninkharaxa. Noé ukaxa, jan uka ch'iyar jamach'i, cuervo jamach'i kutt'anxipanxa, uka mal mandado, desobediente jamach'i jan kutt'anxipanxa, Noexa jichhax yasta palomit katjawayi, ukat jupax ichunuku. Arca ventan chiq anqar, a ver, uñjanin kunjamapachas umax wañaqataxpachati, jan ukax ukham todavía juqhukiskicha. Entonces aka palomitax wali obediente, wali ch'iki aka jamach'itux, wali q'umaraki. Jupax kutt'anxatayna. Ukat Noex entiendxän, yatxänwa que todavía janira umax wañaxkiti. Entonces suyaskan yaqha paqallq urunakampi, ukham si Bibliaxa. Mire, hermano. Aka janq'u palomitaxa pä chhiqampipï tuyurakinxa, pä chhiqampi. Ya, uka pä chhiqankarakiw jupana ch'amitapax, yasta ukaw, Diosax jupar uka pä chhiq churi, jalañapataki, tuyuñapataki, yasta ukampi. Kunjamas jiwasarux sarnaqañatak Diosax churistux pä kayu. Churarakistu pä ampara. Ukxaruxa phichqa sentido. Gloria a Dios, Diosax ukham churchistu jiwasarux. Jichhax palomitarux churarakipï pä chhiqa. Pä kayits churarakiw uraqin sarnaqañapataki, pero ayrin tuyuñapatakixa pä chhiq churarakix. Ukha sumasti pä chhiq, janiti chhiqanïkaspa kunjamar uka palomita tuyuspa ayrinxa. Jiwasax jani tuyisnat, jani tuyiksnatix. Jani bueno jiwasax ayrin tuyuñatak Diosax lurkistutix, ni permitchistus. Diosaxa uraqxan pä kayump sarnaqaña. Ukatakiw Diosax uskustux. Pero aka jamach'iturusti, aka palomitarusti, Diosax churataynaw pä suma chhiqa. Ch'amani chhiqa. Uka pä chhiqampi jupax yasta tuyuñapataki. Jayarusa, jak'arusa, maski thayächiskunas yasta ukamp jupax tuyuñapataki. Ukatapï Davidax Salmo 55 sataynax, tatay, enemigox uksat aksataw muyuntitu. A vecesax yasta manq'antañ munitu. A vecesax yasta asxart'ayarakitu, khathatt'ayarakitu. Ukat nayax sist khitikis uka palomitana pä chhiqapa churxitaspa, ukampi nayax tuytawayxirista, iskapxirikta, wasarar, ukan nayax samart'xirikta, gloria a Dios. A veces jiwasaxa, aun nayapaspasa, munata creyente masi, kunapachatix ukham jan walt'añanakax puristu, porque jan walt'añanakax jani faltkiti, jani faltkiti. Jachañas faltkarakiti. Yant'as faltkarakiti. Uñisiris faltkarakiti. Ukapachax a veces chuym liqt'asiraktan, tatay, kamacht'as, yanapt'itay. Davidjamaraki. Pero Diosax arupampiw chuymacht'istu. Bueno, ajayunxa aka palomitax tuytawaykix ukhamarakiw tuytayarakistu arunakapampixa. Gloria a Dios. Entonces, aka janq'u palomitaxa representaskarakiwa mä obediente creyenteru, mä respetoni creyenteru, mä Diosar iyawsiri creyenteru. Porque mä creyentexa Diosan arupampikiw kusisi, Diosan arupakiw jupatakix mä suma manq'a, almapan ch'amaniñataki, wiñay jakañaniñataki almapan. Porque almaw Diosarux importe, aka janchix las urut urut mirq'susxi, mä thanthaysjama. Ñik'utanakas janq'uxi, sip'unakas uñsurtxi, etcétera, etcétera. Mä uru yast uraqir ukax liwisxani. Pero Diosar iyawsirinakatakixa, mä machaq cuerpowa, aka cuerpo manqhanx uñstaskarak ukax satawa castellano hombre interior. Alaxpach cuerpo, cuerpo celestial. Waynituki, tawaqitaki. Gloria a Dios. Aka cuerpot mistxirinaka, uka cuerporu mantx, ukat Diosan jak'apar sarxix. Suxtirpach lugarar, uka sexta dimensión sataw. Mientras cuerposti yasta ukax laq'ar allintatäxaraki. Muspharkayaw nicha. Pero ukhamaw Diosan arupax, munat jila, munat kullaka. Entonces ukhamax aka palomitaxa representanwa mä Diosana wawaparu. Ajllita wawaparu, creyente, obediente. ¿Ya? Creyentex siempre manq'asiñasawa Diosan arupax, ukampiw creyentex ajayun jiltan, ukampiw ajayun ch'amanchastan. Janiw sax kuna manq'as manq'kakiraksnati ajayunxa. Janiw uka cuervo jamach'jam thuksantat aychanaka, qurwar rantat aychanaka, ukxarux yast trigos manq'akiraksna, janiw ukhamxa. Palomitax solamente manq'asiw trigo, q'uma manq'itanaka. Q'uma manq'itas creyentetakixa Diosan arupawa. Ukhamax munat jila, munat kullaka, Diosay bendispan, akhakamaw parlt'asiwaytanxa. Jach'an jach'ap Diosax jumanakar bendispan. Jutir programanx suyasipkakim, jan armasipxamti. Dios mediante jutir sabadoxa continuaskañaniw aka temata. Castellano sata, en las alas de una paloma blanca. Aymaransti, janq'u palomitana pä chhiqapxan. Amén. Ukan utjatayn atipt'añax. Ukataw Davidax san, khitikis churitaspa uka pä paloman chhiqap, ukampinayax tuytawayxirikta. Mä urux tuytjañanipï, hermano. Jila kullaka. Ukaw suyt'äwisax jiwasan. Ukhamax Diosax bendispan, akhakama parlt'asiwaytanxa, jutir programan mä continuat'askañäni. Ukhamasti, Diosampikiya, jumanakan jilatama hermano Lino, yuspagara saniwapxsmawa, ist'atanakamatxa, aka Diosan arunakapa. Jutir programkamay ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, askinan jumax ist'awayta, mayninakarus awist'arakim, taqi aymar parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jupanakatakiwa aka programaxa, aka arunakax Diosan arunakapax. Diosampikiy ukhamax mä qhipürkam. Ukhamax. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.